Ҫичӗ медаль тата Раҫҫейӗпе 14-мӗш вырӑн. Ҫакӑн пек кӑтартусемпе Чӑваш Ен ушкӑнӗ ҫамрӑк профессионалсем наци чемпионатӗнчен таврӑннӑ. Хастар яш-кӗрӗмпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Ҫамрӑк профессионалсем наци чемпионатӗнче темиҫе ҫул каялла республикӑран пӗр студент ҫеҫ хутшӑннӑ. Кӑҫал вара Кӑнтӑр-Сахалинскра иртнӗ ӑсталӑх тупӑшӑвӗнче Чӑваш Ен чысне вунӑ ҫамрӑк хӳтӗленӗ. Василий Семенов хӑйӗн пултарулӑхне каменщик ӗҫӗнче кӑтартнӑ. Вӑл чи лайӑх кирпӗч хуракансен йышне кӗнӗ, бронза медале тивӗҫнӗ. Пире скоростьпа юпа строить тума каланӑ. Кам нумайрах кирпӗч хурать юпа ҫине, ҫавна приз пулать тенӗ. Главный экспертран жилеткине хӑйне парать. Ҫӗнтерекенне эп ҫӗнтертӗм. Сергей Ерзуков вара аллине амантнипе чемпионата каясси пирки иккӗленнӗ. Мала тухайман пулин те Кӑнтӑр Сахалинскра пулса курнишӗн питӗ хӗпӗртенӗ. Ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ пӗрремӗш хут тинӗс курнӑ. Заданисем питӗ йывӑр пулнӑ, нумай пулӑшнӑ хатӗрленни. Пурӗ Чӑваш Ен ушкӑнӗ ҫичӗ награда ҫӗнсе илнӗ. Ылтӑн медале Александр Мусатов ҫамрӑк инженер тивӗҫнӗ. Каччӑ хальлӗхе вӗренет пулин те ӑна тӗп хулари пӗр предприятине ӗҫлеме илнӗ. Ӑсталӑх конкурсӗн наци чемпионатӗнче ҫӗнтернисене укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн мала тухнисем 50, 40 тата 30 пин тенкӗ илӗҫ. Ҫакӑн евӗр пулӑшу ҫамрӑксемшӗн пысӑк тӗрев пулассине каларӗ Михаил Игнатьев. Пултаруллӑ хӗрсемпе каччӑсем вӗрентекенӗсене те сертификатсем парса чысларӗҫ. Ҫак конкурссенче хутшӑнни ачасене хӑйсене ӗненме пулӑшаҫҫӗ, хӑй профессине урӑхӗнчен пӑхма пуҫлаҫҫӗ вӗсем и татах та аталанма пулӑшать вӗсене вӑл. Ҫулран ҫул конкурс сумӗ ӳссе пырать, хӑнӑхтарусем те йывӑрланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чемпионата хатӗрленмелли майсене лайӑхлатасси пирки калаҫрӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Игорь Ульянов.